Хими промышленноҫӗнче тӑрӑшакансем професси уявне паллӑ турӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта химиксен культура керменӗнче ҫак тытӑмра тӑрӑшакан чи хастар ӗҫченсене чысларӗҫ. Химпромзавод продукци ҫаврӑнӑшне ҫулсерен ӳстерсе пырать. Пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен 14% ытларах тавар туса кӑларнӑ. Ӑна Раҫҫей регионӗсене тата ют ҫӗршывсене ытларах ӑсатма пуҫланӑран тупӑш 6% ӳснӗ. Нумаях пулмасть предприятире кальци гипохлоричӗ туса кӑларассипе ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайрӗ. Ҫавна май 150 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Уявра чи маттуррисене правительство ертӳҫи Иван Моторин патшалӑх наградисемпе чысларӗ.